gael adrodd ynglyn ag atebion i weddi ag ati hefyd. Falch o'ch gweld chi i gyd ac ar bore braf ar ddechrau tymor newydd o petai yr switch wedi mynd ymlaen a ni wedi cael tywydd braf wrth i bawb gael dychwelyd i'r ysgol ac yn ôl i'r gwaith ag ati. Ond mi ganwn ni'n hemyn gynta, hemyn gan Ann Griffiths, 189, sydd yn sôn am pwy ydy Iesu Grist. Dyna lle dyn ni'n dod ar ddechrau oedfa, ddechrau wythnos, ddechrau tymor, at yr arglwydd Iesu ar hyn ydy o'i hun. Pwy ydy o yn ei berson? Pwy ddwedodd o i fod o? A pwy dyn ni'n yn ei ddatgan ydy o yn ogystal? O am gael ffydd i edrych, medda Ann, gyda'r angylion bry, i drefn yr iachawdwriaeth i'r gelwch yn ddisu. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. 189. Ac mae'r salmydd yn datgan pwy ydy Duw iddo fo, a pwy ydy Duw yn gyffredinol. Dafydd sydd yn dweud, ac mae Iesu hefyd yn gofyn pwy ydych chi'n feddwl ydw i, pwy ydych chi'n ei ddweud ydw i. Ac mi ddawn ni at y darlleniad yna o Mathew penod 16, ond mi awn ni heibio i'r Salm i gochwyn, Salm 16. Ac yn un o'r 10 adnod yn y fan yma, os ydych chi'n gweld y testun, os ydych llygydd chi ddigon craff yna darllenwch, mi ddarllenwn ni hefo'n gilydd a cael datgan felly pwy ydy Duw ei hun. Cadw fi o Dduw, oherwydd llochesaf yno ti. Dywedai swrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd, nid oes i mi ddaioni ond yno ti. Ac am y diwiau sanctaidd sydd yn y wlad, felly ar bob un sy'n ymyfrydu ynddynt. Amwlhau gofidiau mae'r un sy'n blysio diwiau eraill. Ni chynigia fi waed iddynt yn ddiod offrwm, na chymryd ei henwau ar fy ngwefusau. Ti arglwydd yw fy nghyfran am gwpan. Ti sy'n diogelu fy rhan. Syrthiodd y llinynau i mi mewn mannau dymunol, ac y mae gennyf etifeddiaeth rhagorol. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i mi, yn y nos y mae fy meddyliau'n fy hyfforddi. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad, am ei fod ar fy nehilaw, ni'n symudur. Am hynny, llawen haf yn calon, a gorfoleddaf ysbryd,
a chaiff yng nghnawd fyw yn ddiogel, oherwydd ni fyddi'n gadael fenau di Sil, ac ni chaiff yr un teyrngar i ti weld pwll distryw. Dangosi i mi lwybr bywyd, yn dy bresenoldeb di yma i digonedd o lawenydd, ac yn dy ddyheulaw dwyniant bythol. Dafydd yn datgan, ti yw fy arglwydd, ti yw fy nghyfran am cwpan, wyt ti'n bopeth i mi. Ac mae'n mynd ati wedyn yn bwriadol ac yn bwriadus i osod o'i flaen o, i edrych tuag ato fo. Ac i ddatgan, mae wrth ddilyn yn llwybrau'r arglwydd, a mae bywyd yn dod i ni. Ac mae'n ragfynegu ynglyn â'r un sydd yn dod i drechu angau ei hun hefyd. Ni adelu yn Sil, ni chaiff yr un teyrngar i ti weld pwll distryw. Bydd nhw ddim yn aros yn y fan honno. Bydd yr arglwydd Iesu ddim yn aros yn rhigfan y meirw. Bydd yn codi i fyny. Arglwydd byw ac arglwydd bywyd ydy hwn. Felly, at y cwestiwn yma, mae Iesu'n ei ofyn i'w ddisgyblion yn mynd â nhw ar ryw bererindod ac ar excursion megis i Cesarea Philippi. Mi ddaru ni gyfarfod dyn yr haf yma, yn byw hanner ei amser yn Ffrainc a hanner ei amser yn Israel, medda fo. Ac yn Cesarea, do you know it? Oh yes, Cesarea Philippi, medda ni wrtho fo. Oh, you've been there? No. Well, how do you know it? Well, it's in the New Testament, and it's where Jesus took his disciples and where Peter made his declaration about Jesus Christ. Oh, is it really? Yn tem byw yno, felly, yng Cesarea Philippi, yn gallu camol y dref, ac dweud bod o'n le hanesyddol ag ati. Ond yr hyn oedden ni'n neud o'n arbennig i ni, oedd i fod yn cael ei enwi yn y Testament Newydd. Y lle yna, yr oedd Cesar Philip wedi ei adeiladu mwyn gwneud enw iddo ei hun, mwyn rhoi coffa i'w enw ei hun. Ac yn y fan honno, mae Iesu'n gofyn y cwestiwn, pwy ydych chi feddwl dwi? Be di'r enw sydd genna i? Ac mae o hefyd yn mynd ati i roed enw i Pedr yn ogystal, neu Seimon fab Jona, Seimon bar Jona. Felly, ddarllena i'r darn yma o Mathew pennod 16, Owen os ydy o'n dilyn yn y fan yma. Ac un eto. Dwi'n sydd chawsau i ddarllen o chi'n gweld. Mathew pennod 16. Daeth Iesu i barthau Cesarea Philippi. Holodd ei ddisgyblion, pwy mae pobl yn dweud i'w mab y dyn? Dweud asant wythau. Mae'r rhai'n dweud Ioan Bedyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill da chefn, Jeremia neu un o'r proffwydi. A chwythau, meddai wrthynt, pwy meddech chwi ydw i fi? Tebodd Seimon Pedr, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd Seimon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwy fi'n dweud wrthyt, mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf eglwys, ac ni'n chaiff holl bwerau hades y trechaf arni. Rhoddaf i ti allweddau teyrnas nefoedd, a beth bynnag o weherddi ar y ddaear, a weherddir yn y nefoedd. Beth bynnag a ganiatai ar y ddaear, a ganiatair yn y nefoedd. Yna gorchmynodd i'w ddisgyblion, beidio dweud wrth neb, mae ef oedd y Meseia. Fe bendith Duw ar y darllen yna, a'r gwrando o'i air. Pedr yn ateb ar ei ben. Ac yn dweud y geiriau yna, datganiad pwysig yna. Ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Ni gawn ni edrych ar yr cwestiwn ar
a'r ateb ar hyn sydd yn codi dipyn bach ynglyn â'r datganiad yna yn nes ymlaen. Ond dowch i ni ddatgan yn hunain eto mewn emyn, nad oes gyffelib iddo ef ar y ddaear yn y nef, trech ei allu, trech ei ras, na dymderau calon gas. Mae ffyflondeb sydd yn fwy ac angheuol dwyfol glwy. Rhif yr emyn 370. Diolch yn fawr. Ni barhau yn ymoliant a bod yn offrymu gweddi, newn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd yn ni gydweddio gweddi'r arglwydd i gloi. Dduw ein tad, yn ni'n diolch i ti am gael troi ata ti mewn gweddi. Yn diolch i ti o dad am gael dod yn hyd yn y fan yma. Diolch i ti am bob ffyddlondeb arglwydd sydd yn golygu bod yna awydd yn calonau ni ddod ger dy bron fel hyn. Ac i fod yn daddoli di arglwydd, i fod yn datgan pwy wyt ti a pwy yden ni'na hefyd felly yn doleini di dy hun. Arglwydd wyt ti'n alluog, wyt ti'n holl alluog, wyt ti'n holl wybodus yn gweld pob peth, yn gallu pob peth ac yn llond pob man. Dyn ni'na yma fel y gryden ni'n wan, yn teimlo'n ddigon diners, yma dros amser arglwydd ac wedi'n cyfyngu i fyd o amser. Ond ni'n diolch i ti arglwydd wrth i ni dosod i o'n blaenau, wrth i ni dosod i yn arglwydd ar yn cyfer ni. Dy fod ti yn agor i ni lwybrau bywyd, bywyd sydd yn bywyd yn wir, bywyd sydd yn bywyd tragwyddol, bywyd sydd yn agor yn nefoedd yn gyfan i ni. Yn fwyniant bythol i ni arglwydd. Ac yn golygu bod ni'n cael yn dal i fyny yng nghanol y tragwyddoldeb yna, rwy ti wedi osod yn calonau ni'n. Yn cael bod yn dragwyddol gyda thi. Diolch i ti am yr addewid yna arglwydd. Diolch i ti am y reality yna sydd yn dod i ni wrth i ni addoli a gweddio fel hyn ynghyd o dad. Helpa ni beidio di ystyru'r pethau yma. Mae'r byd yn ei di ystyru nhw arglwydd. Ydy'r byd ddim isio
sôn amdanyn nhw a gwybod amdanyn nhw, dim ond yr hyn sydd i weld a'i glywed a'i deimlo. Chynnydd o'n gwmpas a daioni yma yn y ddaear ac ar hyn o bryd arglwydd. Ond ni'n diolch i ti, bod yn golwg ni arna ti, a bod ni'n gallu gweld mwy, a bod ti'n datguddio mwy ni ar hyn a welwn ni gyda yn llygaid naturiol. Dyrwn ni weld mwy ddys arglwydd. Dyrwn ni ddyhau mwy ddys. Am i ti weithredyn yn plith ni, ac ar ei ysbryd glân yn wir agor yn llygaid ni, a rhoi ni olwg ar ddogoniant, ar gyfrydferthwch, harddwch dydd y hun arglwydd Iesu, a thaddasrwydd dydd y hun. Fel y gwelodd Ann Griffiths yn ei bywyd ac negodd yn yr emyn yna, y weld di'n addas. Person addas i gyd ymdeimlo ni, yn holl wendidau, ac yn dduw addas, yn waredwr addas i goncro angau a cnawd a'r byd. Ddiw ein tad, dyn ni'n cyflwyno i ti bawb sydd ar yn meddyliau ni y bore yma. Dyn ni wedi clywed sôn amdanyn nhw, rhai eraill yn yr ysbyty hefyd arglwydd. Gofyn i ti drigarhau wrthyn nhw. Ac ar iddyn nhw gael galw arna ti, ac y byddi di yn gymorth hawdd i gael iddyn nhw. Fe sydd yn parhau wella. Fe sydd yn ofni am bethau ddaw arglwydd. Rhai sydd yn gobeithio'r gorau. Dyn ni gofyn i ti olio i blaenau nhw, roedd nhw bob nerth o arglwydd a heddwch hefyd yn y gwmni dydd y hun. Dyn ni'n cofio arglwydd rhai sydd wedi bod yn plith ni. Cofio Emlyn Richards wedi bod yma pregethu llawer gwaith. Ac a'i goffa fo'n anwyl iawn inni arglwydd. A dyn ni'n gofyn i ti bendithio deulu fynte a phawb sydd yn cofio cynhiraethu amdano fynte ar hyn o bryd. Bydde di ti godi eto arglwydd yn ein cenhedlaeth ni. Rhai sydd yn gallu cyfathrebu'r efengyl, rhai sydd yn gallu dal gafel yn ychymyg a chalonnau pobl yn ogystal. A rhai fedr arwain pobl ata ti dy hun arglwydd Iesu. Ni'n cyflwyno felly yn byd toredig a hailbilus i ti. Yn unau mond yn gorfod troi yn newyddion ymlaen ar radio neu deledu neu ar y we, gweld yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni ac yn y byd. Pethau dyn ni yn ei clywed, pethau na wyddon ni ddim amdano nhw chwaith. Gofyn i ti ddiogelu dy bobl, lle bynnag yma nhw. Ti sefyll o'i plaid nhw arglwydd ac iddyn nhw wybod y gwmni di iddyn nhw. Hanol pob stormydd ac erledigaeth, bydde di chdi fod yn dŵr cadarn o'i cwmpas nhw. O dad, i di sefydlu heddwch ar y ddaear. Ni di ddod â chyfiawnder, bydded deled y deyrnas di un plith ni arglwydd, gad i ni weithio a gad i ni ddyhau a weld y deyrnas di, deyrnasiad, rhyfeddol, grasol, gariadus, faddeigar chdi dy hun yn dod i'n byd ni, mwyn newid yn byd ni arglwydd. Mwyn prydferthu yn byd ni, a'i ddwyn o'n debyg i'r nefoedd lle rwy'n ti yn cael dy ffordd yn llwyr, lle nad oes drygioni na chysgod o dywyllwch arglwydd. Dim ond heddwch a chyfiawnder a goleuni a chariad. Arglwydd, cliw yn gweddi. Fel pan i barhau mewn ysbryd o weddi yn wastad. Cadw ni yn agos atat a gad i ni dosod di yn wastad o flaen ein llygaid. Mwyn Iesu Grist a ddysgodd i ddisgyblion ac a rannodd batrwm o weddi hefo nhw, dowch i ni'n gydweddio. Ein tad, fel hwn oed sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, meler dewyllus, megis yn y mer, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrai ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni endlediol, fel y maddiw ni nai, ac na'r carwau ni brofedigaeth, beth sy'r gwared ni rhag drwy,
a nes eiddo ti o deyrnas a nerth a gogoniant yn oes Iesu. Amen. Os gawn ni, os oes gennym ni amser i ganu. Eto, emyn sydd ddim yn canuon ffydd, am ryw ba bynnag reswm, lle mae canuon ffydd allan ers dechrau'r ganrif. Mi ddaru nhw farnu, peidio cynnwys i bob un sydd ffyddlon, dan ei faner ef yn canuon ffydd. Emyn gan Ap Hefin. Ac rhai o'noch chi sydd yn cofio Nance Davies gynt yn Lôn Caedel, dwi'n meddwl na ei thad yng nghyfres, neu thaid yng nghyfres hyd yn oed, oedd ap Hefin ar y gyswllt felly. Ond mae'n emyn i bob un sydd ffyddlon, sydd wedi chyfansoddi tua diwedd y 4eg ganrif 15. Pan oedd bethau'n mynd yn dda, pan oedd yna fri, pan oedd yna barhau, oedd y capeli wedi cael ei codi i bob reswm, oedden nhw'n cael ei ailgodi erbyn yr cyfnod yna. Ac mae'n un o'r chydig emynau Cymraeg sydd yn llawn o'r hyder yma. Hyder yn yr Efengyl, hyder i fynd â hi ac i wneud gwahaniaeth yn y byd sydd o'n cwmpas ni. Mae hwn wedi dod o hyd i fi. Felly, i bob un sydd ffyddlon dan ei faner ef, mae gen Iesu goron fri yn heyrnas nef. A'r ail bennill yn sôn am wasgu yn yr hengoedd, yn sôn am rhaid cael pawb yn yr rhydd ac yn rhoi'r darlun yna. Nad oes dim yn gallu dod yn erbyn eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Na dydy persifferm ddim yn mynd i gael y trechaf arni hi. Lluoedd Duw a Satan sydd yn cwrdd yn awr. Mae gan blant eu cyfran yn yr rhyfel mawr. Mae gen i yn rhan yn y frwydr yma. Ac oedd hi'n galondid mawr i mi ac i nam am uned dros yr ha mynd i gyfarfod cwrs sold out yng Ngholeg y Bala. A chlywed rhan o breges Steffan Jones o Llanelli ar yr emyn yma. Yw genhedlaeth newydd eto. Breges cwbl Gymraeg yn sôn am dywysogion Cymraeg yn cymryd ac yn amddiffyn castell Dryslwyn yn y de yna. Am Christmas Evans a'i ymdrechion ef gyda'r bedyddwyr a phob enwad mewn gwirionedd ar ddechrau'r 4eg ganrif ar 15. Ac am yr emyn yma sydd yn galw ni ynghyd i'r brwydr ac yn dweud bod gan y plant, bob un ohono ni, gyfran ynddi hi. Felly, mi ganwn ni'r penillion yma, a diolch i Glenys, un o'i hoff donau hithe, meddai hi ydy'r ratsi, a byddwn ni'n ei chanu hi arni. Diolch yn fawr, Glenys.
falle bod ni'n cael yn atgoffa pam bod ni ddim yn cynnion ffydd yn yn yr ail bennill yna. A rhaid cael pawb yn yr hyd yn sôn am y caethiwed meddod, caethiwed i gyffuriau sylweddau, meddod adeg ynny. A pobl eto mewn caethiwed o bob math. Lawer o ganu arni ar y meysydd rygbi wedi bod, pobl ddim yn gwybod i, bellach lawer iawn, ddim yn penillion i gyd, beth bynnag. Ond dyn ni'n dod yn yma at Iesu yn gofyn y cwestiwn yma. Di golli'n llais yn ganu o'na glenys. Yng Nghesaria Philippi. Ac fel gwirionedd, mae o'n gofyn 2 gwestiwn, fel hyn byddwn ni'n gweld ti. Bore yma yn ychydig sydd ar ôl ac byddwn ni'n cymuno hefyd. 2 gwestiwn. Be mae pobl yn ei ddeud? Be ydych chi'n ei ddeud? Cyffes Pedr. Wedyn mae'n ymateb i hynny. Be mae Pedr yn ei ddeud? Sut mae o'n gwybod hynny? Ac be mae Iesu'n ei ddeud wrth Pedr ac yn ei orchymyn wrth y disgyblion hefyd. Wedyn mae yna pwy, a mae yna sut, a mae yna pam, mae yna fwy o gwestiynau cael eu codi mewn gwirionedd yma. Ond mae o'n dewis fel rhyw fath o ddechrau sgwrs, gofyn y cwestiwn yna, fel byddwn ni'n dewis agor sgwrs weithiau, gofyn cwestiwn, sut wyt ti? Sut haf ydych chi wedi gael? Sut mae wedi mynd arnoch chi? Mae o'n dewis gofyn y cwestiwn. Pwy mae pobl yn ei ddeud ydw i? Dwch wan. Pwy mae, ydych chi wedi bod yn gwrando be mae pobl yn ei ddeud? Pwy mae nhw'n ei ddeud ydw i? Beth yw hymateb nhw i'r hyn yr ydw i wedi bod ac yn ei wneud? Ac mae'r werin yn gyffredinol yn ymateb i Iesu Grist. Maen nhw'n ei ddilyn o, maen nhw wedi'w ddilyn o, ers i Ioan Fedyddiwr gael ei garcharu, y dorfeydd yn dilyn Ioan, y dorfeydd wedyn hefyd yn dilyn Iesu, mwy fyth o dorfeydd. A mae yna rai, efo'r disgyblion wrtho fo, yn meddwl mae Ioan Fedyddiwr wedi dod yn ôl, wyt ti? Nid oedd y ddau yr un pryd, wrth gwrs. Dwch chi ddim rhesymu rai coelion gwerin na drwch. Does ddim rhesymeg iddyn nhw. Ond rhai yn dweud, wel, Ioan Fedyddiwr wyt ti wedi dod yn ôl, eraill, Elias, yr un sydd yn dod o flaen, y Meseia yn ôl y traddodiad Iddewig, ac eraill Jeremia, achos o'na rhyw stori o Jeremia mynd i ddod hefyd yn ei ôl cyn y bydde'r diwedd a'r Meseia yn ymddangos. Ac mewn gwirionedd, da ni'n meddwl be mae pobl yn ei ddeud heddiw. Pwy ydy Iesu Grist? Pwy maen nhw'n feddwl ydy o? Os ydyn nhw'n meddwl o gwbl, pwy ydy'r arglwydd Iesu Grist? Ydyn nhw'n meddwl bod o'n rhywun gwallgo, wedodd bethau rhyfedd a gwirion amdano fo'i hun 2000 o flynyddoedd yn ôl. A'r ethistiaid yn meddwl na fuodd erioed bod y cyfan wedi cael ei ddychmygu gan ddynion a'i wneud i fyny. Dyna chi waith gwneud y fath beth i fyny. Dychmygu'r cyfan fuodd a'r holl dystiolaeth yna sydd i wirionedd ffaith bod Iesu wedi cerdded ar y ddaear ac wedi bod yn plith ni. Ac mae yna rhai sydd yn sôn mai athro da dio. Yn sicr, un sydd yn dysgu ac yn gwneud pethau da. A mae C.S. Lewis, fel mae C.S. Lewis yn aml, very quotable ydy C.S. Lewis yn dweud pethau da. Ac os ydych chi'n mynd ymlaen, un hywyn mae'n y ddyfyniad ganddo fo. Ynglyn â'r porch deg.
Felly, a man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic on the level with a man who says he's a poached egg, or else he would be the devil of hell. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a madman or something worse. Dyna, os Yes Lewis yn ei ddweud, yn Mere Christianity, un o'i lyfrau mawr am y ffydd Gristnogol. Allo ddim bod, allo ddim bod just yn ddyn, allo ddim bod just yn ddyn da, oherwydd mae wedi dweud gormod amdano ei hun. Mae wedi gwneud gormod o wirthiau. A mae wedi datguddio gormod i ni, gan meddwl dim llai ohono fo. Mae fod o unai wallgofyn llwyr, yn diafol ei hun, neu yr hynwedol i fod o. Mab y Duw byw. Ac felly be bynnag ddywed dynion. A dyn ni eisiau clywed be mae dynion, be mae pobl ni ddweud, be maen nhw feddwl ydy Iesu Grist. Does, dyn ni eisiau bod yn gollwng y cwestiwn yna. Be sy'n digwydd ta chi yn gollwng y cwestiwn yna, yn canol sgwrs. Be ydych chi feddwl? Be ydych chi feddwl ydy? Pe atebion byddech chi'n ei gael yn ôl ac rhyw ffordd i mewn i sgwrs bellach. Ond mae Iesu'n awyddus fel modd o ofyn cwestiwn dyfnach. Gofyn y cwestiwn yma i gochwyn. Pwy mae bobl eraill ni ddweud ydi o? Dim hynny sydd yn bwysig. Be dwi eisiau bod ydy pwy ydych chi yn ei ddweud ydi o. Pwy ydych chi yn ei ddweud ydi o. Mae Pedr cyntaf i ateb wedyn. Cyntaf i roed i law i fyny megis. Yr un awyddus, y disgybl awyddus, yr un oedd eisiau mynd allan ar y dŵr i gyfarfod Iesu pan oeddwn ni weld o'n dod ato fo yn cerdded ar y dŵr. Pedr ydy'r un i fynd allan yn y fan yno. Byrbwyll, rwsyd meddech chi. Ydyn ni'n gweld hynny dro ar ôl tro. Yn awyddus i ateb y cwestiwn yma. Os mae'n gwybod bod gennym o'r ateb i'r cwestiwn yma. Ti yw'r Meseia. Mab y Duw byw, meddwl fo. Chydig eiriau. 7-8 gair yn Gymraeg. 10 gair yn y gwreiddiol. 10 gair. 4 banod. 4 Ti di y Meseia. Ti di y mab. Y Duw sydd ar y bywyd. Wel, y 4 peth pwysig yna yn cael ei ateb i gyd gan Pedr. Y Meseia, yr un mae Duw yn eneinio. Y Crist, yr un sydd yn dod i lywodraethu ac i fod yn brenin ar y ddaear. Ti ydi o, meddai Pedr wrtho fo. Ti ydi y mab. Mab Duw yma mewn cnawd yn plith ni. Mab y Duw byw. Ac rwy ti'n dod â'r bywyd yna ato ni i hyn. Yr hyn sydd yn griawdwr ac yn lywodraethwr. Oedden ni weld o yno'n sefyll o'i flaen o. Ac Iesu yn dweud, mae'n siŵr bod o'n bles ar ateb. Ni cael yr ateb iawn gan Pedr. Ac mae'n gobeithio bod o'n siarad ar ran y gweddill i gyd. Ac mae'n dweud, ddim ti sydd wedi gwneud yr ateb yma i fyny. Wyt ti ddim wedi dod i sylweddoli'r ateb yma drosto ti dy hun. Wyt ti ddim wedi cael yr ateb yma wrth astudio mewn unrhyw ysgol na choleg. Nid stoc ateb mewn arholiad ydy hwn. Fel bydden ni'n dysgu'r atebion i'r cwestiynau yn yr arholiadau, o bosib dysgu llawer,
cyn bod chi'n mynd mewn i arholiad, stalwm, byddwn ni bynnu mwy ar eich cof chi nag oedd o'r ddim byd arall. Sgyd ateb. Sgwennu'r ateb to, rol tro, rol tro. Nid ateb fel hyn ydy hwn. Ond Duw ei hun sydd yn datguddio'r ateb yma iddo fo. A Duw yn hun all datguddio'r ateb yma i ninne hefyd. Os gennym ni'r un sicrwydd ac oedd gan Pedr, allen ni fod yn dweud, ie, dyma pwy wyt ti arglwydd Iesu. Dyma pwy wyt ti i mi, ti yw fy arglwydd, medde Dafydd. Dyma yw ti'n Meseia, mab y Duw byw. Fe allan ni ddysgu beth sydd yn cyffes ffydd ynglyn â pherson a gwaith Iesu, sy'n ni amser sy'n ni'n darllen yr erthygl yna. Ond bydde hynny ddim yn rhoi yr ateb i ni yn ein profiad yn hynny. Duw ei hun sy'n yn datguddio'r ateb i ni pwy ydy Iesu Grist. Ac os nad ydy o wedi datguddio eto'n llawn, yna gofynnwn iddo fo, datguddio mwy ohono ei hun yn yr arglwydd Iesu Grist i ni. Ac i datguddio i eraill hefyd iddyn nhw gael llygaid i weld, cael agor i llygaid i weld pwy ydy Iesu Grist. A Iesu'n ymateb, ti ydy Pedr, ti ydy'r graig, ar y graig hon yr adeiladau'r eglwys, a ffyrdd uffern ni sgorchfygant hi. Ymlaen un llun ar ryw gymryn o greigiau ar adnod yna. Casail yr ateb yna. Mae Pedr yn cael enw. Yn cael enw yng ngoleuni pwy medde fo ydy Iesu Grist. Yng ngoleuni'r hyn mae o wedi i ddeud am Iesu Grist. Mae'n y graig yn y fan yma. Iesu Grist ydy'r graig, da ni wedi sôn am hynny mis Gorffennaf. Graig i adeiladu arno fo, adeiladu'n bywyd arno fo. Datganiad Pedr ynglyn â'r graig yma, ynglyn â Iesu Grist. Ac ar y datganiad yna, ac ar yr hyn mae Pedr a'r disgyblion eraill yn mynd i wneud i gyd o pwy ydy Iesu Grist, a mae'r eglwys yn mynd i gael i adeiladu. A dydy ffyrdd uffern ddim yn mynd i'w gorchfygu hi. Nis gorchfygant. So ddim byd, mi all pethau lawer fod yn ei herbyn hi, ond dydy angau ddim yn mynd i'w threchu hi, oherwydd bod gennon ni Iesu Grist, Meseia, mab y Duw byw, o'n plaid ac o'n blaenau. Dyna'r ymateb mae Pedr yn ei gael. Ac felly, dyn ni'n dod yn gweld pwy ydyn ni wrth i ni ddatgan fel hyn. Pwy ydw i wrth i ni ddatgan Iesu Grist yn arglwydd i mi. A gwneud hynny byddwn ni wrth i ni ddod o gwmpas bwrdd y cymun. Ddatgan dod Iesu wedi rhoi hun troson ni. Yn arglwydd i ni. Wedi'n glanhau ni o'n beiau am pechdau i gyd. Ac mae'r gorchymyn rhyfedd yma. I'w disgyblion i gyd, diwch y dweud. Ddim eisiau chi dweud mai fi ydy'r Meseia. Diwch yn mynd ati gyhoeddi mai fi ydy'r Meseia. Mae'r gorchymyn yn wahanol i ni heddiw. Gwelwn ni'r cwestiwn yna. Dydy'r amser ddim wedi dod eto. Mae Pedr wedi gweld hyn ar sail yn unig, be mae Iesu wedi wneud hyd yma. Bod yr cloffion wedi cael cerdded, bod dall wedi cael gweld, bod y byddariad wedi cael clywed, bod y meirw wedi cael ei cyfodi. Ond mae'n fwy fes i ddod eto, a dyna fydd yn datgan pwy ydy Iesu Grist mewn gwirionedd. I fod o'n wir yn Meseia. I fod o'n wir yn fab y Duw byw. A'r canwriad yna, wrth weld Iesu yn marw ar y groes, sydd yn cael gwneud y datganiad yna. Yn Mathew penod 27, mae'r datganiad i'w gael yn yr Efengylau
i gyd. Luc yn dweud, yn rhoi y geiriau iddo fo, yn wir, dyn da yw hwn, dyn cyfiawn, wrth iddo fo farw. Yr un mwyaf cyfiawn, yr un mwyaf da, di erioed. Hwn yn wir oedd mab Duw, fydde'r canwriad. Wrth iddo weld sydd y mae o'n marw. Gweld sydd mae o'n peidio difennu. Gweld sydd y mae o'n dioddef yno. Yn gweld mae rhywbeth y tu allan i'r person yma. Mae hwn yn berson dwyfol. Mae hwn yn ddyn i gyd ymdeimlo. Yn ddiw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Ddyn ac yn ddiw. Cyflawn yn o'i hun. Gwrth i ni'n ddatgan gyda'r canwriad, gweld Iesu yn marw, a gallwn ni'n ddeud hwn yn wir yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dyna'n braint ni. Dyna'n braint ni fel unigolion ac fel eglwys yn ogystal. Datgan pwy ydy Iesu Grist. Dyw yn datguddio hynny i ni. Iesu yn gofyn i ni, pwy ydych chi feddwl ydw i? Ac am i ni fod yn ei osod ef yn wastad o'n blaenau ac adeiladu'n bywyd ar yr hyn ydy ef ei hun. A hynny sydd yn sicrwydd ac yn gadernid ac yn graig i ni. Rwch i ni felly ddod at fwrdd y cymun, nawn ni offrymu gweddi a neillio'r bara a'r gwyn yma. Yn arwyddion o wirionedd tragwyddol. Wirionedd tragwyddol yma am Iesu Grist y Meseia. Mab y Duw byw. Sydd yn byw eto yn plys ni. Rwch ni weddio. Ddiwy'n tad ac arglwydd ein bywyd. Yn syml yn ffrymyn hunain gert y bron. Yn diolch i ti am gael dod fel hyn at fwrdd y cymun ac o'i gwmpas o arglwydd hefo'n gilydd. Yn gofyn dy fendis di ar y bara a'r gwyn yma arwyddion weladwy yr ydyn ni'n gallu cyffwrdd a'i blasu, a'i teimlo, a'i gweld. Dwi a bob peth arglwydd. Yn synhwyren i gyd. Ond eto, fel yr wyt ti'n datguddio i ni trwy dysbryd glân, yr hyn yma hyn oll yn ei olygu. Datguddio i ni arglwydd. Pwy fydd heddiw eto. Mae ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. I'r hoed y hun trosom, wedi ddofrymu unwaith ac am byth yn aberth dros yn pechodau ni. Nid oedd ond un yn ddigon da i dalu pridwerth dyn. Dyn ni'n dathlu yma arglwydd y daioni hynny. Y gwirionedd hynny. Dyn ni'n gofyn i ti effeithio arno ni ac i nerthu ancryfhau mwyn i ni'n allu datgan y gwirionedd hynny ger bron y byd sydd o'n gwmpas. Ti yn wir yw'r Meseia, mab y Duw byw. Mwyn dem. Amen. Felly, wrth i ni ganu ymyn, mi lawn ni ar elfennau yma oddi amgylch ni. Ganwn ni ymyn fawr Robert ap Gwilym Ddu. Buon ni yn ei fro fo wrth i ni fod yn mro'r Eisteddfod. Ganwn ni am y gwaed a'r redodd ar y groes sydd o oes i oes i'w gofio cynna mi nawn ni gyd gymuno.
Felly wrth i ni glywed sefydlu swper yr arglwydd. Geiriau roddwyd i'r apostol Paul. Nawn ni gyd gymuno os ddod yn y bara wrth allan am y gwyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Ni torodd. Wedodd, hwn yw fy nghorff. Yn dorri'r eich mwyn chwi. Sewch bawb o'r bara. Yn yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryddwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, cynyfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Hwn mewn ffydd o'r cwpan. Diolch arglwydd am gael cofio. Diolch am gael dathlu. Diolch am gael ymnerthu. Mae llawer wedi'i ddweud. Llawer eto'n aros i'w wneud. Cynorth fi ni. Dos allan o'n blaenau ni. Arwain ni arglwydd. A nertha ni yn yr wythnos yma. Tymor ma sydd yn agor o'n blaenau. I fod yn bobl i chdi. Wedi ymroi i gwasanaethu. Wedi ymroi yn ostyngedig i rodio gyda thi. Wneud cyfiawnder ac i ddod â heddwch lle bynnag y byddwn ni'n mynd. Gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Ac i gloi yn hoedfa, gawn ni ganu pennill, neu dwy bennill o'r emyn yna, sydd yn sôn am y gwyrddlas bryn. Ac sydd yn sôn yn olaf felly, a doedd ond un yn ddigon da i dalu pridwerth dyn. I ganwn ni'r ddwy bennill ola, 4-9 dim ar y sgrin.
i rannu'r bendill o'r gilydd. Fas, ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw, a theithio sy'n ysbryd glân, a bod o gyda ni. Nawr, un beth.